Haleluya, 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 amen. Niho turi, amen. Namwe mwera nihari. Haleluya, haleluya. No munsi twiga ku burongozi bwa Mpwemu Yera. Haleluya, amen. Imana ishimwe. Abamahozi barakunda Mpwemu Yera. Haleluya, haleluya. Turakunda Mpwemu Yera. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Turiga ku burongozi bwa Mpwemu Yera. Ikintu cya mbere noherako novuga nti shaka kuvuga Mpwemu Yera icyo ari cyo. Haleluya, haleluya. Bantu b'Imana, Mpwemu Yera ni Imana. Imana ishimwe. Mpwemu Yera ni Imana. Mpwemu Yera ni umwubahwa. Mpwemu Yera ni umuntu adasanzwe mu buzima bwacu. Haleluya, haleluya. Mpwemu Yera novuga ngo niwe yacunze isi kuva itarabaho. Niwe yacunze, novuga iby'Imana yagira ikore kuva isi itarabaho, kuko Bibiliya imbwira ngo yahora atambatamba hejuru y'iki? Yahora atambatamba hejuru y'idamba. Imana ihabwa icubahiro. So Mpwemu Yera novuga ni Imana, basi uvyumve ko ari Imana. Alo. Mpwemu Yera aratandukanye n'umumarayika. Mpwemu Yera aratandukanye n'ikindi kintu cose c'igikoresho Imana yokoresha, ariko nuburyo novuga nti nuburyo Imana ikorera abantu biciye muri Mpwemu Yera. Haleluya, haleluya. Nibwo buryo yahisemwo bwo kuza kuba mu muntu. Imana ishimwe cyane, mu ishusho ya Mpwemu Yera. Haleluya. Imana yahisemwo kuza kuba mu muntu mu ishusho ya Mpwemu Yera biciye muri Kristo Yesu mu gakiza. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Yesu ataraza, agakiza kataraboneka, Mpwemu Yera ntiyari bwabe mu muntu. Yabana n'abantu. Yarabana n'abantu nkuko wewe ufise umuvoisin, ufise uwundi muntu mubana, yatembera mwisi, mugabo ntiyaba indani mu muntu. Haleluya, haleluya. So rero Imana kera abantu yabarongora iri ku ruhande rwabo, barajana, iri marche avec. Haleluya, yajana nabo. Ariko mu gihe cyacu Mpwemu Yera twe turi ingoro z'Imana. Imana ihabwa icubahiro. Turi insengero z'Imana. Imana ishimwe cyane. Hanyuma Mpwemu Yera ngo aba muri twebwe. Ubu unye on ne marche pas avec le Saint-Esprit, c'est le Saint-Esprit qui vit, aba muri twebwe. Haleluya, haleluya. Nukuvuga ngo si umuntu akiva hanze, si umuntu agikora umenga hamwe araza ahandi ntaze, ahandi agasiba, ahandi akagira iki, ariko ni umuntu dufise en permanence, ni umuntu dufise ibihe vyose. Usinziriye Mpwemu Yera kurimwo, uryamye Mpwemu Yera kurimwo, uri mu isoko Mpwemu Yera kurimwo, ahantu hose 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 wumve ngo Mpwemu Yera kurimwo. Haleluya, haleluya. Uri muri dushe muri kumwe, uri kurambara muri kumwe, uri kurafungura muri kumwe, uri kurakinisha abana muri kumwe, uri kuronsa, ibintu byose uri kurakora uri kumwe na Mpwemu Yera. Haleluya, haleluya. Mpwemu Yera ntakora igihe abantu bakoranye, ntakora mu rusengero, ntakora igihe abantu bakarasengera hamwe, ariko Mpwemu Yera n'umuntu bacitse umwe. Kujya kwicayi n'isukari, Mpwemu Yera n'umuntu bacitse umwe. Haleluya. Yamaze kuva mu kantu irimwo ukayishira mu cyayi ugakoroga, ntusubira kuyibona, ubona resultat imwe, ubona ikintu kimwe c'icayi. Amen, amen. Ahantu rero uza kumenyera yuko harimo isukari ni kuri gu, ni ahantu wumvise ikintu gisosa. Rero natwe ibintu batumenyera ko vya Mpwemu Yera ni vyamwa vya Mpwemu Yera, se n'urukundo, n'ukwihangana, ni ibintu bitandukanye vy'ivyamwa vya Mpwemu Yera. Haleluya, haleluya. Ndashaka kukwicara iruhande, ndashobora kukuvugisha, nkumva by'ukuri uyu muntu hari akanovera, kandi hariho iyindi goût afise itandukanye n'iy'abandi bantu. Allô, allô, haleluya! Rero Mpwemu Yera ni Imana, Mpwemu Yera ni Imana, Mpwemu Yera niwe twahawe ashobora kudushoboza gutahura iby'Imana, gutahura Kirisito, gutahura ibyo turimo, gutahura ubuzima bw'impwemu. Amen, amen. Nicyo gituma rero umuntu by'ukuri arakeneye cyane rwose uburongozi bwa Mpwemu Yera. Aleluya, haleluya! Umukristo arakeneye uburongozi bwa Mpwemu Yera. Umukristo arakeneye Mpwemu Yera kugira ngo ashobore kubaho ubuzima Imana yifuje yuko abaho, kuko ubwiwe wenyine ntashobora kwishoboza kumenya iby'ubwami, kumenya ingene mu bwami babaho, kumenya imibereho yo mu bwami bw'Imana. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya, haleluya! Niwe ashaka kugusobanurira, niwe ashaka kugusigurira ibyerekeye iby'ubwami bw'Imana. Amen, amen, haleluya! Ikindi kintu nagira mvuge ati mu burongozi bwa Mpwemu Yera, bantu b'Imana, Mpwemu Yera nababwiye ko ari Imana, sibyo? Mpwemu Yera avuga amajambo y'Imana. Mpwemu Yera avuga ikiri mu mutima w'Imana, avuga ikintu, icyiyumviro cy'Imana, niwe agishikiriza umwana w'umuntu. Imana ishimwe cyane. Niwe ashobora kumenya ibiri mu mutima wa Data. Haleluya! Ni ukuvuga ngo Mpwemu Yera iyo avuze, nico nyene ahejeje kuvuga, ntaza guhindura. Amen. Mpwemu Yera amaze kuvuga, Mpwemu Yera iyo avuze ntiyigera ahindura. Ni ukuvuga ngo iryo jambo yavuze ni iryo nyene, rirahamye kandi rirashitse kandi ririkwiye. Haleluya, haleluya! Ni ukuvuga ngo ikintu ushaka uyu munsi by'ukuri ko dukura mu kanwa, ikintu dukura mu buzima bwacu, ikintu dukura mu byiyumviro byacu, ikintu duhanagura, ni uko dutangura gukinisha ibintu. Umuntu akavuga ngo Mpwemu yarayambariye, Mpwemu yarayambariye, Mpwemu yarayambariye. Haleluya! Hanyuma ejo ukazosanga uwo muntu yarahinduye imvugo, nk'uko umenga icyo Mpwemu yari yavuze ubwa mbere yagihinduye. Turiko turumvikana ikintu ushatse kuvuga? No, ni ukuvuga ngo ndabaha akarorero gakunda gushika. Haleluya! Hariho, dufate nk'akarorero, abaporoti. Sinkunda gukoresha ijambo abakizwa, nkunda gukoresha abaporoti, kuko ni idini ryitwa abaporoti, sivyo? Ariko abantu bakijijwe, abakizwa, n'abantu bakiranutse n'ukuri. Imana ihabwa icubahiro. N'abantu bakize, barenganye umwonga w'urupfu. Haleluya, haleluya! N'abaporoti hari igihe usanga nk'umuhungu agiye kurondera umukobwa, akamushikira amubwira ngo Mpwemu Yera niwe yambariye ko wewe uri umufasha wanje. Akagenda ku bakobwa batandatu bose ababwira yuko Mpwemu Yera yamutumye. N'akarorero ntanze, Imana ihabwa icubahiro. Akabwira abantu batandatu badasa yuko Mpwemu Yera yamutumye. Ni ukuvuga ngo Mpwemu Yera ari muri essai erreur. Imana ishimwe cyane. Wamuhabesheje, wamuzanye kuri niveau yiwawe yo gutanta, yo kugerageza. Ubundi Mpwemu Yera yakubwiye ikintu, ni ukuvuga ngo arakivuga akanagiherekeza. Haleluya, haleluya! Arakivuga akagiherekeza, arakivuga akagishimangira, akakivuga akanagicunga mpaka ico kintu gishitse. Haleluya, haleluya! Kandi Mpwemu Yera, abantu b'Imana, iyo yakubwiye ikintu akiguhana amahoro, mama yabitubwiye, akiguhana amahoro, akiguhana umunezero, akiguhana ubushizi bw'amanga. Ni ukuvuga ngo icyo kintu yamaze kukikubwira, nubwo hoza ikindi kintu kiza kuguhindura, umutima wawe urakwemeza ko icyo kintu kivuye hanze kije guhindura icyo Mpwemu Yera yavuze, icyo kintu uracankira kandi ukanesha. Haleluya, haleluya, haleluya! Reka twifashishe ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Shaka dusome Zaburi ya 23. Adufashe Zaburi ya 23, umurongo wa 4. Haravuga ngo: "Mbere naho noca mu mwonga w'igitutu c'urupfu, Mbere naho noca mu mwonga w'igitutu c'urupfu, sinzogira ikibi ntinya, sinzogira ikibi ntinya, kuko uri kumwe nanje. Kuko uri kumwe nanje. Inyobozo yawe n'ubuhiri bwawe nibyo bimpumuriza." Amen. Haleluya. Ngo mbere naho noca mu mwonga w'igitutu c'urupfu, Imana ihabwa icubahiro, sinzogira ikibi ntinya. Aha ni Dawudi yariko aravuga. Ni ukuvuga ngo yari si yari yemezwa neza mu mutima, niyo Mpwemu Yera yomurongorera ahantu mu mwonga w'igitutu c'urupfu, wewe ntazogira ubwoba, kuko azoba azi neza ko ari kumwe nawe. Haleluya, haleluya. Hariho igihe Mpwemu Yera ashobora kukurungika ahantu, cyangwa akakurungika mu bintu, cyangwa akagucisha mu bintu bikomeye. Imana ihabwa icubahiro. Akagucisha mu bintu bikomeye, dufate nk'ubu ni inzira yahisemwo. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Hari igihe ahitamwo inzira igoye, itoroshe, hanyuma akayikuzeza wewe, kandi azi yuko ari we azokwikorera ico kintu, azokurenganya n'aho hantu. Imana ihabwa icubahiro. So rero, iyo umwana w'umuntu iyo abonye bikomeye, arafise tendance, arafise nko kubivamwo kugira ngo arondere iyindi nzira yoroshe, idasa nk'iyo Mpwemu yariko aramucishamo. Imana ihabwa icubahiro. None ukuvuga ngo yakurongoreye: "Naho wondongorera mu mwonga w'igitutu c'urupfu, sinzogira ico ntinya." Shaka ndakuremesha uyu munsi: nubwo ubona uzobona ariko arakurongorera ahantu mu mwonga w'igitutu c'urupfu, ntihagire ikintu na kimwe uzotinya, kuko azoba ari kumwe nawe. Haleluya, haleluya. Mpwemu Yera, uburongozi bwiwe ntibwihenda. Nubwo ubona ahantu ariko aragucisha hadasa nk'ahantu hasobanutse, ariko uburongozi bwa Mpwemu Yera ni bwobwo hakurya niho heza gusumba aho wowe kwicira inzira. Haleluya, haleluya. Ahantu ariko arakujana, ahantu ariko arakuyoborera, niho baca batubwira no muri Yesaya 43, Yesaya 43, umurongo wa 2. Niwaca mu mazi, nzoba ndi kumwe nawe. Niwaca mu mazi, nzoba ndi kumwe nawe. No mu nzuzi, ntizizokurengera. No mu nzuzi nazo ntizizokurengera. Niwaca mu muriro, ntuzosha. Niwaca mu muriro, ntuzosha. Kandi n'urubeya ntiruzokubabura. Umva, abantu b'Imana, ibaze guca mu muriro, ngo n'urubeya ntirukubabure. Imana ihabwe icubahiro, Imana ihabwe icubahiro. Wowe ibyo wita ibigoye, hanga amaso Mpwemu Yera, ubwo burongozi bwiwe ni bwobwo. Imana ihabwe icubahiro. Haleluya, haleluya. Rero shaka dushika ahantu tugirira confiance Mpwemu Yera, twizigira Mpwemu Yera, Mpwemu Yera tukamwizigira ko ahantu ariko araducisha ari wazi ukuri kw'iyo nzira. Haleluya, haleluya. Umubiri urashobora kubabara, ivyiyumviro birashobora kuremerwa, ibindi byose bitandukanye birashobora kugira, ariko umutima wawe wamuremye, wamushikamye. Imana ihabwa icubahiro ko Mpwemu Yera ahantu ariko aragucisha azogukurayo wakarishe. Haleluya, haleluya, haleluya. Birevuze ngo twebwe turi isengero z'Imana, hama Mpwemu Yera agerereye muri twebwe. Ni ukuvuga ngo uruganda Mpwemu Yera akoreramwo muri iki gihe cya none ni wewe wakijijwe, ni wowe uri uruganda rwa Mpwemu Yera. Hari ibintu bidasanzwe ariko arakorera muri wewe. Ni ukuvuga ngo igihe cyose ntazokwama akoresha ibintu byoroshe. Amen, amen. Hari igihe hakagera igihe cy'izahabu. Ni ukuvuga ngo iryo hinguriro, igihe ariko arahingura indani muri wewe, haravamwo ububabare, indani muri wewe haravamwo struggle, indani muri wewe haravamwo uburemere, ariko imbere ni heza, muntu w'Imana. Haleluya, haleluya. Mpwemu yariko arategura umuntu, Mpwemu yariko arategura umusirikare, Mpwemu yariko arategura umuntu w'igihe kizoza. Imana ihabwa icubahiro. Izera uburongozi bwa Mpwemu Yera. Haleluya, haleluya, haleluya. Izere uburongozi bwa Mpwemu Yera, mwizigire Mpwemu Yera, mwemerera gucisha aho hantu, umuntu w'Imana azogushikana. Haleluya, haleluya, haleluya. Rero. Numva ni icigwa c'uno munsi, umutima w'icigwa canje c'uno munsi, numva umenga shaka ko dusangira, nikivuga ngo abarongorwa na Mpwemu w'Imana nibo bana b'Imana. Haleluya, haleluya! Abarongorwa na Mpwemu w'Imana nibo bana b'Imana. Imana ihabwa icubahiro. Abarongorwa, Abaroma 14, Abaroma 8:14. Imana ihabwa icubahiro. Uca usimbira 16. Abarongorwa na Mpwemu w'Imana bose. Ngo bose. Je nari nakibagiye. Nibo bana b'Imana. Amen. 16 aravuga ngo Mpwemu ubwiwe abwiririkanya n'impwemu yacu tuja no ari kuri 17. Ari icabona yuko turi abana b'Imana. Ariko ko turi abana bayo, turabaragwa b'Imana. Amen. Turabaraganwa na Kristo, namba tubabazanywa nawe, ngo tubone guhanwa ubwiza nawe. Amen. Haleluya, haleluya! Ngo abarongorwa na Mpwemu w'Imana bose nibo bana b'Imana. Imana ishimwe. Abarongorwa na Mpwemu w'Imana bose nibo bana b'Imana. Imana ihabwa icubahiro, Imana ihabwa icubahiro. Haleluya! Nafashe akarorero k'umwana na se. Imana ishimwe. Akarorero k'umwana na se, ni ukuvuga ngo umwana iyo umubyeyi amwibarutse, aramucira inzira. Imana ishimwe. Aramurera, akamurerera kumucira inzira. Ni ukuvuga ngo kuva akiva mu nda, umuvyeyi igikorwa afise cyangwa responsabilité afise niyo kumuyobora, sivyo? Niyo kumurongorera mu nzira nziza. Umuvyeyi kirajuje cyangwa yamaze kuraba neza ko iyo nzira ari nziza. Haleluya, haleluya! Umuvyeyi w'ubwenge aramenya umwana wiwe, ikintu kimurimwo, ikintu ashoboye, ikintu, ni ukuvuga ngo iki impano Imana yamushizemwo, akayimusomamwo kare, hanyuma akamuyoborera muri iyo nzira. Haleluya, haleluya! Hariho akavideo kamwe naravye. Yari umuvyeyi yari afise umwana. Urabona abazungu, hari igihe usanga umupapa ariko arirerana umwana, sivyo? Umudamu yaramutaye, hama akaba ariko arirerana umwana. Hanyuma rero uwo mupapa akaba ariko aridoga: "Jewe ndakenye, jewe ndamerewe nabi, jewe ndagize iki." Hanyuma uyundi muvyeyi babana aramaza: "Kuki wa muri kuridoga kandi Imana yaraguhaye ubutunzi bw'umwana?" Amen. "Kuki wa muri kuridoga kandi Imana yaraguhaye ubutunzi?" Aravuga: "Ubutunzi ubuhe? Wowe urafise umwana. Uyu mwana mu myaka yiwe urashobora kumukoza ico ushaka, hanyuma imbere akazokubera umugisha." Amen. Umuvyeyi wamenga ni nk'umuntu ahejeje kumwugurura amaso. Aravuga, aca atangura amugurira umupira. Ni ukuvuga ngo uwo mwana kuva akiri umwana yaragira ako kavideo, muzoje kukaraba. Ni akana karamanipira umupira. Imana ihabwe icubahiro. Gushika nawe utiyumvira eske ku myaka yiwe arageze gukora ibintu ariko arakora. Amen, haleluya! So rero kubera uwo mwana umuvyeyi yamwikoreye, akamukora, akamukoza icyo ashaka, akamuyoborera mu cyo ashaka, uwo mwana asigaye ari igitangaza. Ubu ni wamutunze kubera amafaranga. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni ukuvuga ngo yamuyoboreye mu nzira abona yuko uwo mwana azocika ikintu. Ni umuvyeyi yamuhitiyemwo inzira. So Mpwemu Yera rero niwe muvyeyi wacu. Imana ihabwe icubahiro. Ngo abarongorwa na Mpwemu Yera nibo bana b'Imana. Imana ihabwe icubahiro. Ni abana, arongora abana bamwumvira. Umuvyeyi abana batamwumvira, rimwe na rimwe ntashoka avuga ngo si abana biwe, mugabo si abantu ataka umwanya, si abantu atebako. Mpwemu Yera arongora abantu bariko baramwumvira, bariko barajana, bariko barakwirikira inzira yiwe, bariko baratahura n'ijwi ryiwe. Haleluya, haleluya! Abarongorwa na Mpwemu Yera n'abana b'Imana. Ni ukuvuga ngo hariho abana, hariho n'abandi atari abo mu nzu. Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga ngo Mpwemu Yera baratubwiye ngo ni umuntu. Ni umuntu adafata ku nguvu, ni umuntu atainsiste, ni umuntu atagorana. Imana ihabwa icubahiro. Ariko n'umuvyeyi yabonye umwana yo amworohera, ni ukuvuga ngo wamusanga niwe ari mu maso yiwe, niwe ari imbere yiwe, niwe ariko arabwira, niwe ariko aratuma, niwe ariko aragira gute. Mu maso y'ikigaba kiriko kiramuraba, womenga bariko baramubonera uwo mwana, ariko umuvyeyi ariko aramukora, ariko aramucira inzira kugira ngo kazoza kiwe kamere neza. Haleluya, haleluya. So rero Mpwemu Yera, ni ukuvuga ngo wewe yizizira canke ashishikarira canke aguma ayobora ba bantu bariko baramwumvira. Uriko uranyumva? Ni ukuvuga ngo 17, dusomere pastor, 17, baciye bavuga ngo 8. Ngo ariko turi abana ba Ariko turi abana bayo. Ko turi abana Ko bayo. turi abana bayo. Turabaragwa. Sawa, turabaragwa. Imana ihabwa icubahiro. Amen. Bantu b'Imana, samuragwa si umuntu uwo ari we wese. Samuragwa mu muryango ntibatora babiri, batora umwe. Umuntu baha ibirage si benshi. Ntimuba mutonze muri umurongo bavuga: wowe uri samuragwa w'impene, wowe uri samuragwa w'intama, wowe uri samuragwa. Oya, nta murongo ujamwo, ni umuntu umwe samuragwa. Ati ngo turi abana bayo, ko turi abana bayo, turabaragwa. Imana ihabwa icubahiro. Bibiri yejeje kutubwira ngo ariko abarongorwa na Mpwemu Yera nibo bana b'Imana. Si abantu bose ari abana b'Imana, abarongorwa na Mpwemu Yera, abakora ibyo Mpwemu Yera ashaka, atari abakora ibyo kamere gashaka, abakora ibyo Mpwemu Yera ashaka. Imana ihabwa icubahiro, Imana ihabwa icubahiro. Mu yandi majambo, hariho abana b'umubiri, hariho n'abana b'impwemu. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Abarongorwa na Mpwemu Yera nibo bana b'Imana. Haba baca tubwira ngo turabaragwa. Turabaragwa. Yego. Abaragwa b'Imana. Turabaragwa b'Imana kandi Turabaraganwa na Kristo. Na Kristo. Imana ihabwa icubahiro, Imana ishimwe cyane. Turabaragwa b'Imana kandi turabaraganwa na Kristo. Nutoze rero urabiririmba utari kurumvira Mpwemu Yera. Imana ihabwa icubahiro. Uri kurumvira Mpwemu Yera uzoronka ibiragwe, utari kuramwumvira nta biragwe uzoronka. Si désolé. Sawa, reka tureka tubirabe aho byanditse, sivyo? Imana ishimwe cyane. Matayo 25, Matayo 25:14. Matayo 25:14 haravuga ngo bizoba nk'ivy'umuntu agira agende mu mahanga, ahamagara abantu biwe, abasigarana ibyo atunze. Haleluya, haleluya. Umugani twese turawuzi. Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga ngo bantu b'Imana, umurage wawe cyangwa héritage yawe ihuye n'uko urongorwa na Mpwemu Yera. Haleluya, haleluya. Ni ukuvuga ngo wewe ikintu uzozezwa, héritage, umviriza abantu b'Imana, umurage canke ibintu bakuraze, en fait ntibabiguhaye ngo ubifungure, ntibabiguhaye ngo ubirye, ahubwo babikuresponsabilije. Tu es responsable yo kugwiza iyo héritage. Haleluya, haleluya. Baguhaye, bakujeje aha. Ni ukuvuga ngo wewe uwo murage baguhaye, bawuguhaye kugira ngo uwugwize, bawuguhaye kugira ngo utegure kazoza ka génération future, kugira ngo utegure akazoza k'abari inyuma yawe. Bantu b'Imana, Imana ihabwa icubahiro. So Mpwemu Yera, allô, navuze ngo Imana ihabwe icubahiro, mugwa munda abantu b'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni ukuvuga ngo Mpwemu Yera ikintu cyose ariko arakurongoreramwo, Imana ihabwa icubahiro, kiba gito, kiba kinini, kiba wowe ico witwa kumenga kiracyari gito, Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga ngo ariko aragukarisha, ariko aragutegura kuba umwizigirwa muri bike, ngo kugira ngo azokuzeze ibintu byinshi. Haleluya, haleluya. Mpwemu Yera agenda araduga, agenda araduga, agenda araduga. Umuntu ntashobora kumuzeza, cyangwa n'umuvyeyi ntashobora gufata itunga rinini ngo arizeze umwana mu gihe atarashobora kubona yuko akwiye kuba samuragwa. Haleluya, haleluya. Mpwemu Yera rero uburongozi bwiwe buriko burakurongorera mu maresponsabilités manini, buriko burakurongorera mu bintu uzozezwa binini. Imana ishimwe cyane. Hanyuma uburyo umwumvira, uburyo ukurikira uburongozi bwiwe, uburyo uriko uragendana nawe, nibwo buzodefinisa, nibwo buzokwerekana igitsibo canke umurage we ufise. Sinzi ko ndabisiguye neza. Imana ihabwa icubahiro. Ni ukuvuga ngo wewe ibintu uzozezwa canke héritage ufise irahuye cane n'uburongozi bwa Mpwemu Yera. Haleluya, haleluya! Hariho abantu bazozezwa binini kubera batanguranye utuntu duto duto, bakumvira Mpwemu Yera, bakumvira Mpwemu Yera, bakumvira Mpwemu Yera mu kantu kose. Bariko baramwumvira Mpwemu Yera mu kantu kose, ariko arabayoboreramwo, bakamwumviramwo Mpwemu Yera. Imana ishimwe. None bantu b'Imana, reka ndababaza ikibazo kimwe. Ndakunda gutanga akarorero kuri Dawidi. None wibaza ko Dawidi batanguye bariko baratangura ibintu binini, wibaza ko yatangure ku madubuga? Abantu b'Imana, Dawidi ntiyatangure ku madubu, Dawidi ntiyatangure kurwana n'intama, ariko Dawidi yatanguye utuntu duto duto, amubwira cura, ataragera agacura irya ntama, ayivura, akayivura, kugeza naho kubera ubwo busabane yamushizeko, niyo héritage nako gakorwa yamuhaye, bicika ubuzima bwiwe. Dawidi akumva no kuzigura kw'izo ntama yozigura. Kubera iki? Mpwemu yaragenda araduza umutima wawe, aduza umutima wawe, aduza umutima wawe, gushika naho ico gikorwa yakujeje wumva umenga wocigura, wumva umenga wogipfira, wumva umenga ikintu cose c'ubuzima bwawe kiriko kizunguruka kuri ico gikorwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndasenga Imana kugira ngo idushikane ahantu ari umuprotocole, yumva umutima wiwe waraduza, abe umwizigirwa, gushika naho Imana imushyiramo uwo mutima, yumva ati: "Protocole numva noyigura jewe, ndi umudiacre numva novyigura jewe, ndi umupasitori numva izi ntama zanje nozigura." Haleluya, haleluya! Bantu b'Imana, mpora numva abantu bidoga. Umuntu ashobora kwiyumvira ngo je ngo ibintu birananiye, ibi bintu birandemereye, ibi bintu jewe ngira ndabivemwo. Ah, uri kujahe? Ninde yabigushizemwo? Ninde yabikuyoboreyemwo? Ninde ariko aragufasha muri ibyo bintu uriko urakora? Eswe ni Mpwemu Yera canke n'umubiri wawe wakurongoye? Amen. Agacerere. Haleluya, haleluya! Uremerewe n'iki? Uremerewe n'ibikuri kurakora? Mbega niwe wabyijanyemwo? Uriko urakoresha ingufu zawe, uriko urakoresha ubwenge bwawe, uriko urakoresha uburyo bwawe, uriko urakoresha ibintu byawe? Bivemwo, bivemwo. Izo si Mpwemu Yera yabikurongoreyemwo. Haleluya, haleluya, haleluya! Kugira ngo impembo yawe ntiherere hano, impembo yawe ntiherere ngaha mu isi, impembo yawe ni aha nyene. Impembo yawe irashobora guherera aha nyene. Wahembwe hano, wahembwe amashi y'abakristo, wahembwe sinzi ameni y'abakristo, wahembwe sinzi baragufumbatishije umukozi w'Imana, ibiki n'ibiki byose. Imana ishimwe cyane. Hanyuma rero ibyo bintu iyo biriko biramenyerwa, biriko biracika ubuzima, urateba ukaruha, ukaruha, ugatangura kwidogera igikorwa: "Jewe ibintu ndimwo nta muntu andaba, nta muntu turi kumwe, nta muntu agira iki, nta muntu, nta muntu, nta muntu." Uriko urarondera umuntu yuhe ashobora kugufasha igikorwa c'Imana Mpwemu Yera ari we yakigushizemo? Haleluya, haleluya! Ukeneye support iyi, ukeneye support ivuye hehe uretse kuri Mpwemu Yera? Uri kurizwa niki? Uri kuraremerwa niki? Uri kurashishwa niki? Uri kuridogera nde yaguhamagaye? Haleluya, haleluya, haleluya! Niwaba wumva intege nke ziriko zirakwinjiramo, niwaba wumva ivyo bintu bitanguye kukuremera, dirira Mpwemu Yera, tabaza Mpwemu Yera. Imana ihabwa icubahiro. Mubwire Mpwemu Yera: "Ndagusavye inkomezi, umubiri urashatse kunesha, ndagusavye inkomezi, nyoborera muri iki gikorwa kugira ngo nzogishikane." Haleluya, haleluya! Ntusubire kwidoga, ntusubire kuvuga ngo jewe ibintu ndabivuyemo, jewe ibi bintu naka ntanyumvira, naka ntafasha, naka ntagira gute. Please, ndakwinginze, ntuhereze ngaha mw'isi, ntuhembegwe ngaha mw'isi. Ariko turafise igitsibo, turafise ikiturindiriye mu ijuru. Bantu b'Imana, haleluya, haleluya! Imana izoduhemba, Imana izotugirira neza, Imana izotwambura imibabaro yose izoba yarashikiriye umubiri. Ariko ndakwingize, ntiwemerere umutima wawe gushikirwa, ntiwemerere ubugingo bwawe, novuga ubugingo bwawe ni mpwemu yawe, ntibushikirwe. Abantu b'Imana, yoba ariko arageragezwa, ariko aramererwa nabi, Imana yambwiye ati: "Kora ku mubiri wiwe, ariko ntukore ku bugingo bwiwe." Ntiwemerere ubugingo bwawe ko bushikirwa n'uburemere bw'abadayimoni. Imana ihabwa icubahiro. Ririra Mpwemu Yera, mureka kurongore, mureka kuyobore, bantu b'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Uhagurutse ku maguru yawe, Imana ishimwe.